الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Dan salawat dan salam mudah-mudahan tercurahkan kepada Nabi kita yang mulia Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat dan keluarganya hingga akhir zaman nanti. ونعتذر عن التأخير بسبب ازدحام الطريق وضاق علينا الوقت لذلك تأخرنا. Fadilatul Syekh menjelaskan, memohon maaf kepada kita sekalian akan keterlambatan, dan ini disebabkan karena ada sedikit kemacetan dan salah satu dari lain hal. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan barokah kepada jamaah sekalian. الخلق الحسن أمر ينبغي أن يتحلى به المسلم. أولا ابتداء بنبينا صلى الله عليه وسلم، فقد كان عليه أفضل الصلاة والسلام كما قال الله: وإنك لعلى خلق عظيم. Fadilatul Syekh menjelaskan bahwasanya akhlak yang mulia adalah satu perkara yang sepatutnya seorang muslim menghiasi diri dengannya, dengan beberapa alasan, di antaranya untuk dalam rangka mengikuti teladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah SWT berfirman tentang Nabi yang mulia alaihi salatu wassalam, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad telah berada pada akhlak yang sangat mulia. وقد كان صلى الله عليه وآله وسلم من أعظم الناس خلقا في تعامله مع كافة الناس، سواء في بيته مع زوجاته أو في تعامله مع أصحابه أو في تعامله مع من يخالف من الناس. Adalah Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling mulia akhlaknya. Mulia akhlak beliau kepada seluruh orang-orang yang berhubungan dengan beliau, baik keluarga, baik sahabat, baik orang-orang yang menyelisihi beliau sekalipun. Maka akhlak Nabi SAW di dalam muamalah kepada manusia adalah sebaik-baik akhlak. وقد جاء رجل إلى عائشة رضي الله عنها وأرضاها فسألها عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: كان خلقه القرآن. Dan sungguh telah datang seseorang kepada Aisyah radhiyallahu taala anha dan menanyakan tentang akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Aisyah menjawab bahwasanya adalah akhlak Nabi sallallahu Al-Qur'an. وقد جاء في فضل حسن الخلق أحاديث، منها قول النبي صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني منزلا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Sungguh telah datang hadis-hadis dari Nabi SAW yang menjelaskan tentang keutamaan akhlak. Di antaranya sabda beliau sallallahu alaihi wasallam, orang yang paling dekat di antara kalian kedudukannya denganku di yaumul qiyamah adalah orang yang paling baik akhlaknya. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الرجل لا يبلغ بحسن خلقه درجة القائم الذي لا يفطر
sesungguhnya salah seorang di antara kalian dengan akhlak baiknya dapat mencapai derajat seorang yang senantiasa sholat malam dan seorang yang senantiasa puasa sepanjang hari. لذلك يحرص المسلم على أن يكون ذا خلق حسن حتى يكون مقتدي بالنبي صلى الله عليه وسلم وحتى ينال الفضل العظيم لمن حسن خلقه. Oleh sebab itulah sepatutnya bagi seorang muslim untuk memiliki akhlak yang mulia ini di dalam rangka mengikuti Rasulullah SAW dan juga untuk mencapai derajat yang telah disebutkan oleh Rasulullah bagi orang-orang yang baik akhlaknya. إذا سمعتم صلى الله عليه وسلم فقولوا صلى الله عليه وسلم لازم. Syekh mengingatkan kepada kita sekalian, jika disebutkan nama Nabi SAW, maka sepatutnya antum semua mengucapkan sallallahu alaihi wasallam. فقد قال عليه أفضل الصلاة والسلام البخيل الذي إذا ذكرت عنده فلم يصلي عليه. Rasulullah SAW telah bersabda, orang yang bakhil adalah seorang yang disebutkan namaku di sisinya kemudian tidak berselawat kepada. والخلق الحسن سمة يتصف بها المسلم تظهر على وجهه وتظهر في سلوكه وتعامله مع الناس. Akhlak yang mulia merupakan tanda dari seorang muslim yang nampak akhlak yang mulia ini di dalam muamalah dia bersama orang-orang yang ada di sekitarnya. فحسن الخلق أمر بسيط أن يكون وجهك مبتسم وطليق وأن يكون كلامك حسن ولين. Akhlak yang mulia adalah sesuatu yang sangat mudah dan sederhana. Jadi kalian dengan akhlak yang mulia adalah dengan wajah yang berseri dan kalimat-kalimat yang lemah lembut ketika kalian berbicara. وقد جاء عن نبينا صلى الله عليه وسلم أحاديث تحث وتبين على أنواع من حسن الخلق. Sungguh telah datang dari Nabi kita yang mulia sallallahu alaihi wasallam yang menganjurkan kepada kita sekalian untuk memiliki akhlak yang mulia. منها قوله صلى الله عليه وسلم تبسمك في وجه أخيك صدقة. Di antaranya hadis Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam, senyummu kepada saudaramu adalah sedekah. ومثل قوله صلى الله عليه وآله وسلم الكلمة الطيبة صدقة. Seperti juga hadis Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam, kalimat yang baik itu adalah sedekah. فالتبسم أمر بسيط وليس فيه يعني ما فيه صعوبة. فإذا نظرت إلى وجه أخيك المسلم تبسم في وجهه فهذا يكسبه الطمأنينة ويدخل عليه السعادة. Sesungguhnya senyuman adalah perkara yang sangat mudah sekali untuk dilakukan oleh setiap muslim. Ketika seseorang tersenyum wajahnya, maka ini akan memberikan ketenangan, tumaninah kepada saudaranya yang berhadapan dengannya. ولك فيه أجر وصدقة إذا دخلت على مجتمع في مجلس أو التقيت بأحد إخوانك المسلمين في السوق أو في المسجد ولو ما كنت تعرفه وتبسمت في وجهه نلت بذلك الأجر عند الله سبحانه وتعالى. Dan seorang dengan dia tersenyum, maka dia akan mendapatkan ganjaran yang sangat besar di sisi Allah
pasar, dan setiap dia berjumpa dengan manusia, maka senyumannya akan membuahkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala. وما شاء الله الشعب الإندونيسي شعب دائما متبسم في كل وقت. Dan orang Indonesia di antara orang-orang yang ma'ruf terkenal dengan senyuman mereka di setiap waktu. هذا إن شاء الله علامة خير بإذن الله تعالى. Dan ini insyaallah pertanda kebaikan bagi masyarakat Indonesia insyaallah taala. كذلك الكلمة الطيبة في كل وقت. فإذا تكلمت مع أخيك المسلم ابدأ بالسلام. السلام عليكم ورحمة الله. فإن هذا له به أجر. السلام عليكم 10 حسنات ورحمة الله 20 وبركاته 30. وإذا رد عليك كذلك له نفس الأجر. Dan begitu juga dengan kalimat yang baik yang diucapkan oleh seorang muslim kepada saudaranya. Dia memulai kalimat yang baik ketika ingin berbicara dengan saudaranya dengan salam. Dan ketika dia mengucapkan Assalamualaikum, dia mendapatkan 10 kebaikan. Ketika ditambahkan warahmatullah menjadi 20 kebaikan. Ketika ditambahkan wabarakatuhu menjadi 30 kebaikan. Begitu pula dengan orang yang menjawabnya akan mendapatkan ganjaran seperti orang yang mengucapkan salam kepadanya. فإذا دخلت على مسلم أو مجموعة من المسلمين وألقيت السلام أكسبتهم الطمأنينة والسكينة ويعرفون أنك ما جئت إلا بالخير. لكن إذا دخلت وأنت عابس وساكت فهذا يجعل في قلوبهم الخوف والقلق. Syekh menjelaskan jika kita menjumpai manusia dengan mengucapkan salam kepada mereka, maka ini akan membawa ketenangan, tumaninah, sakinah ke dalam hati mereka. Sedangkan ketika kita menjumpai mereka dalam keadaan wajah kita yang ditekuk, wajah kita yang jelek kepada mereka, maka tentu ini akan membuat hati mereka tidak enak, akan membuat hati mereka menjadi gundah ketika melihat kita. وقد قال صلى الله عليه وسلم والله لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا ألا أخبركم بشيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. Dan sesungguhnya Rasulullah SAW telah bersabda, la tadkhulul jannah hatta tu'minu. Kalian tidak akan masuk ke dalam surga sampai kalian beriman. Dan kalian tidak akan sempurna keimanan kalian sampai kalian saling mencintai. Maukah kalian aku tunjukkan sebuah perbuatan yang jika kalian lakukan maka kalian akan saling mencintai satu dengan yang lainnya? Sebarkanlah salam di antara kalian. فالسلام وانتشاره بين الناس يحقق المحبة التي أمر بها الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Dan salam yang disebarkan di tengah-tengah manusia, maka ini akan merealisasikan rasa cinta di antara manusia satu dengan yang lainnya. كذلك من الكلمة الطيبة الرد على من يسيء إليك بالحسنى. Begitu pula di antara kalimat yang baik, yaitu seorang membalas orang-orang yang mengucapkan kalimat jelek kepadanya dengan kalimat-kalimat yang baik. وقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم الذي هو أعظم الناس خلقا محقق لهذه الخصلة. Adalah Nabi yang mulia alaihi wasallam, di mana beliau adalah orang yang paling merealisasikan akhlak yang mulia. Nabi SAW melakukan ini kepada orang-orang yang berbuat jelek kepadanya, yakni membalas kejelekan mereka dengan kalimat-kalimat yang baik. ومن ذلك مثال على ذلك
النبي صلى الله عليه وسلم جاءه أعرابي من الصحراء وسحبه في عباءته حتى أثرت في عنقه، ومع ذلك قابله النبي صلى الله عليه وسلم بالإحسان وأعطاه وأنزل له في العطاء. Di antara contoh akhlak Rasulullah SAW yang menunjukkan akan perkara ini, yakni pernah datang kepada Nabi SAW seorang Arabi meminta sesuatu kepada Rasulullah SAW dengan menarik selendang beliau sampai leher beliau pun bertanda karena tarikan tersebut. Akan tetapi Rasulullah SAW tidak membalas kecuali dengan kebaikan dan memberi dan berbuat ihsan kepada orang Arabi ini dengan balasan yang baik dan pemberian yang baik. وجاءه آخر يطلبه دين وقال له يا محمد اقضني ديني فإنكم يا بني عبد المطلب قوم المطل، يعني تماطلون في قضاء الدين. فرد النبي صلى الله عليه وسلم الدين وزاده عليه. Di antaranya juga yang menjadi contoh dalam masalah ini, pernah datang kepada Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam seorang yang menagih hutang kepada beliau dengan kalimat yang jelek dan menjelekkan kakek beliau, yakni kaum Quraisy dan Abdul Muttalib sebagai seorang yang suka menunda-nunda membayar hutang. Maka kemudian Rasulullah SAW pun mengembalikan hutangnya dan menambahkan dari jumlah hutang yang beliau berhutang kepada orang tersebut. مع أن النبي صلى الله عليه وسلم كان بإمكانه أن يعاقب أو يأذن للصحابة أن يعاقبوه، وقد أراد عمر رضي الله عنه أن يبطش به، ولكن نهاه النبي صلى الله عليه وسلم عن ذلك. Dan adalah Nabi yang mulia alaihi wasallam pun melarang sebagian dari para sahabatnya untuk mencela orang-orang yang berbuat jelek kepadanya, seperti yang Nabi SAW pernah lakukan kepada Umar, melarang orang yang berbuat jelek kepadanya, ini melarang untuk tidak membalas dengan kejelekan pula. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Allah SWT telah berfirman, idfa billati hiya ahsan, balaslah oleh kalian dengan sesuatu yang lebih baik. Hingga bisa saja ketika seorang yang bermusuhan dengan kalian, jika kalian membalasnya dengan yang lebih baik, maka di kemudian hari dia akan menjadi sahabat yang sangat hangat dengan kalian. ومعنى ذلك أن الله سبحانه وتعالى يأمرك أيها المسلم أنه إذا أساء إليك أحد أن تدفعه بالكلمة الطيبة بالحسنى، فإذا فعلت ذلك انقلبت العداوة التي بينك وبينه إلى صداقة ومودة. Dan Allah SWT dalam ayat tadi memerintahkan kita ketika ada seorang yang berbuat jelek kepada kita, maka Allah memerintahkan kita untuk membalasnya dengan kebaikan. Dengan kebaikan yang kita lakukan, di kemudian hari permusuhan ini Allah SWT akan ganti menjadi pertemanan dan persahabatan yang sangat hangat. كذلك من حسن الخلق التواضع، ومعنى التواضع لين الجانب وعدم غمض الناس واحتقارهم. Demikian pula di antara akhlak yang mulia adalah tawadhu. Dan yang dimaksud dengan tawadhu di sini adalah kelemah lembutan dan tidak merendahkan serta meremehkan orang lain. فلا يجوز للمسلم أن يتكبر على إخوانه المسلمين لأنه أقدر منهم مالا أو لأنه عنده منصب أو جاه أو لأي سبب من الأسباب. Dan tidak boleh bagi seorang muslim
untuk menyombongkan dirinya, merasa lebih besar dari saudaranya, entah itu dengan sebab harta dia yang lebih banyak, kedudukannya, kehormatannya di tengah-tengah manusia, maka tidak dibolehkan bagi seorang muslim untuk menyombongkan diri di hadapan saudaranya. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أعظم الناس تواضعا وهو سيد الخلق عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. Dan adalah Rasulullah SAW orang yang paling tawadhu, dan Nabi yang mulia alaihi salatu wassalam adalah seorang yang paling baik akhlaknya. فقد كانت تأتي الجارية الصغيرة البنت الصغيرة وتأخذ بيده ويذهب معها حتى يقضي حاجتها في أي مكان. Dan sungguh pernah terjadi seorang anak perempuan yang kecil datang kepada Nabi SAW, memegang tangannya, dan Rasulullah SAW pun memenuhi kebutuhan hajatnya sampai selesai. Dan ini menunjukkan ketawaduan beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. وقد كان إذا جلس بين أصحابه لا يتميز عنهم في المجلس حتى إذا جاء الإنسان الغريب يقول أيكم محمد فيشيرون إليه لأنه لم يكن يتخذ مكانا خاصا لأصحابه يعني بين أصحابه. Adalah beliau Sallallahu Alaihi Wasallam ketika duduk bersama para sahabatnya, maka beliau tidak pernah menempatkan tempat khusus yang berbeda, yang istimewa dari para sahabatnya. Sehingga ketika ada seorang datang yang tidak mengenal beliau, maka mereka pun bertanya, manakah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Ini dikarenakan beliau Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah merasakan lebih dan istimewa dari yang lainnya, dan beliau duduk bersama-sama dengan para sahabatnya di tempat yang sama. حتى لما قال له الصحابة رضي الله عنهم أنت سيدنا قال نهاهم عن ذلك وقال إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Bahkan ketika salah seorang sahabat berkata kepada beliau Sallallahu Alaihi Wasallam, sesungguhnya anta sayyiduna, engkau adalah sayyid kami, engkau adalah penghulu kami, pemimpin kami. Maka Nabi SAW menjawab, sesungguhnya aku ini hanyalah hamba dari hamba-hamba Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. وكان من تواضعه صلى الله عليه وسلم أنه كان يركب على الحمار ويردف معه أحد الصحابة، مع أن المعروف أن أهل الجاه أو أهل المنصب يحبوا أن يركبون على دوابهم بمفردهم. Dan di antara bentuk ketawaduan Rasulullah SAW adalah Nabi SAW pernah berkendara, sedangkan beliau membonceng sahabat di belakang. Padahal ma'ruf bagi kita sekalian, bahwasanya seorang yang memiliki jabatan, seorang yang memiliki kedudukan, tentu harusnya dia yang dibonceng atau dia menaiki kendaraan itu sendirian. Tapi beliau SAW malah membonceng sahabatnya, yang menunjukkan ketawaduan beliau Sallallahu Alaihi Wasallam. وقد كان لنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة، فينبغي علينا أن نقتدي به في هذه الأسوة وهذه القدوة. Dan sungguh terdapat bagi kita sekalian pada diri Rasulullah SAW contoh teladan yang baik. Maka sepatutnya bagi seorang muslim untuk mengikuti teladan Rasulullah SAW di dalam akhlaknya yang mulia ini. وحسن الخلق هي التي تميز المسلم، فكثير من الناس قد يصلي وقد يصوم وقد يتصدق، لكن لا يمكن أن يكون له أثر وتميز إلا بحسن خلقه. Dan akhlak yang mulia inilah yang menjadi sesuatu yang istimewa dan mengistimewakan seorang muslim. Sungguh ada di sana seorang yang dia sholat, seorang yang dia saum, akan tetapi sholat dan saumnya itu tidak memberikan athar, tidak memberikan pengaruh kepada akhlaknya yang mulia. مع أن المسلم إذا أحسن الصلاة وأحسن الصيام وأحسن العبادة
jika dia benar salatnya, benar saumnya, benar ibadahnya, maka seharusnya ibadahnya ini memberikan pengaruh kepada akhlaknya, kepada perangainya, kepada suluknya. لذلك قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم في الصلاة وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Oleh sebab itu Allah SWT berfirman di dalam kitabnya, wa aqimis shalah, tegakkanlah salat. Sesungguhnya salat itu mencegah dari perbuatan keji dan munkar. تعلمون أن كثير من بلاد المسلمين البعيدة عن جزيرة العرب دخلها الإسلام عن طريق التجار بحسن أخلاقهم وليس بفعلهم ولا بالجهاد ولا بالسيف ولكن بحسن أخلاق تعامل المسلمين مع الناس فدخلوا في الإسلام. سألوا ما هذا الدين الذي يهذب الخلق؟ قالوا الإسلام فدخلوا في دين الله. Dan antum semua mengetahui bahwasanya banyak di antara manusia masuk ke dalam Islam ini dengan sebab para pedagang yang mereka memiliki akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia di dalam muamalah mereka kepada manusia, di perdagangan mereka, yang kemudian manusia bertanya tentang agama dari pedagang ini. Kemudian masuklah manusia ke dalam Islam dengan sebab akhlak yang mulia dari para pedagang ini. لذلك فالمسلم لا ينبغي له أن يكذب لأن الكذب ليس من أخلاق المسلم ولا ينبغي له أن يخون الأمانة ولا ينبغي له أن يغش في البيع والشراء ولا ينبغي له أن يأكل مال أحد بالباطل ومثل ذلك كثير. Oleh sebab itu tidak boleh bagi seorang muslim untuk berdusta, berbuat curang, ataupun berkhianat. Yang ini semua adalah akhlak yang tercela yang seorang muslim dilarang dan tidak boleh melakukannya. لذلك يحرص المسلم أن يظهر الإسلام على أخلاقه وليس فقط أن يكون محافظ على الصلاة ولا على العبادة بل ينبغي كذلك أن يهتم بجانب الخلق وإظهاره لأن الخلق هو الذي يجعل المسلم بإذن الله تعالى له أثر في المجتمع الذي يعيش فيه. Dan seorang muslim seharusnya mereka memperbaiki akhlak-akhlak mereka. Bukan hanya mereka memperhatikan tentang salat-salat mereka, akan tetapi mereka pun memperhatikan pengaruh dari salat mereka tersebut yang tercermin dalam akhlak-akhlak mereka. Yang dengan akhlak ini akan tampak di masyarakat dari akhlak yang mulia dan agama yang mereka amalkan, yang ini menjadi sebab terbesar manusia tertarik kepada Islam. خاصة إذا كان المسلم يعيش في مجتمع مختلط فيه نصارى وفيه يهوديين وفيه غير مسلمين فإنه ينبغي أن يكون قويا بإسلامه من خلال الأخلاق حتى يكون له أثر في نصح الناس وفي حبهم للإسلام وفي دخولهم فيه بإذن الله تعالى. Terlebih lagi ketika seorang muslim hidup di tengah-tengah masyarakat yang beragam agamanya, ada orang Buddha, Hindu, Nasrani dan yang lainnya, maka sepatutnya bagi seorang muslim ini menampakkan kebaikan akhlak yang diajarkan oleh agamanya agar masyarakatnya terpengaruh dan memberikan pengaruh baik kepada masyarakat akan agama yang dia amalkan itu. لأن الكافر مهما كان دينه إذا رأى الخطأ من المسلم رأى المسلم يغش أو يكذب لا يقول أن هذا الشخص كذاب أو خائن بل يقول أن الإسلام دين الكذب ودين الخيانة.
dan kebohongan serta khianat ada pada orang-orang yang Islam. Dan ini kesalahannya bukan pada agama, tapi pada pribadi dari pribadi muslim tersebut. Maka wajib atas setiap muslim untuk memperbaiki akhlaknya dan memiliki akhlak yang mulia. فالمسلم يحسن أخلاقه لأن الله سبحانه وتعالى أمره بحسن الخلق، أمره بحسن الخلق، ولأن الدين الذي يعتنقه دين حسن الخلق، فلا ينبغي أن يجرح الدين ويجرح التشريع من جهة الإنسان بسبب سوء أخلاقه. Dan seorang muslim wajib untuk memperbaiki akhlaknya. Ini semua dikarenakan Allah SWT memerintahkan mereka untuk memperbaiki akhlaknya. Dan tidak boleh bagi seorang muslim untuk menciderai agamanya dengan sebab akhlaknya yang jelek. Tidak boleh bagi seorang muslim menciderai agamanya karena sebab akhlaknya yang jelek, karena Allah memerintahkannya untuk memiliki akhlak yang mulia. فدائما ينبغي على المسلم أن يستشعر ويقول لنفسه أنا مسلم، إذا أنا إنسان حسن الخلق حسن التعامل مع الناس. Oleh sebab itu wajib bagi seorang muslim untuk merasakan ketika dia mengatakan diri sebagai seorang muslim, maka dia tetapkan bagi dirinya, aku adalah seorang muslim yang memiliki akhlak yang baik, yang memiliki akhlak yang mulia di dalam memperlakukan manusia. ومن أهم ذلك كظم الغيظ، لأن الغضب يخرج من الإنسان كل السيء الذي فيه. Dan di antara akhlak yang jelek adalah kemarahan, di mana kemarahan ini adalah merupakan bagian dari akhlak yang jelek itu. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاء رجل وطلب منه الوصية قال له ماذا؟ قال لا تغضب. قال أوصني، يعني مرة أريد وصية غير هذه، قال لا تغضب. قال أوصني، قال لا تغضب. Dan Nabi yang mulia SAW pernah datang seorang kepadanya untuk meminta nasihat. Maka Rasulullah SAW mengatakan kepada orang tersebut, jangan marah. Dan orang ini mengatakan lagi, ya Rasulullah, berikan kepada aku nasihat. Dan Nabi menjawab, jangan marah, sampai 3 kali. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Dan Allah SWT berfirman dalam kitabnya, dan orang-orang yang memaafkan manusia, orang-orang yang menahan marahnya, sesungguhnya Allah SWT mencintai orang-orang yang banyak kebaikannya. فالمسلم إذا جاء أحد يغضبه ينبغي عليه أن يكتم الغضب ويتعوذ بالله من الشيطان ويحسن إلى من أغضبه، فهذه من أهم وأعظم الخلق التي يتميز بها المسلم. Dan seorang muslim ketika berhadapan dengan orang yang membuatnya marah, sepatutnya dia untuk menyembunyikan kemarahannya dan tidak menampakkannya, berta'awudz, minta perlindungan kepada Allah SWT dari kemarahannya. Dan ini yang sepatutnya dilakukan oleh seorang muslim ketika ada orang yang membuatnya marah. وكظم الغيظ ليس علامة أن الإنسان ضعيف، بل هو علامة أن الإنسان قوي. Dan menahan amarah bukanlah pertanda seorang itu lemah, tapi justru sebaliknya. Seorang yang menahan marah adalah pertanda orang ini adalah orang yang kuat. قال صلى الله عليه وسلم ليس الشديد بالسرعة، يعني الذي يضرب الناس، ولكن الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Dan telah berkata Rasulullah SAW, orang yang kuat itu bukanlah orang yang bisa mengalahkan, membanting orang lain, tapi orang yang kuat itu adalah orang yang mampu menahan dirinya ketika dia dalam keadaan marah. إذن كظم الغيظ وعدم الغضب عندما يحصل عند الإنسان مع شخص مشكلة، هذه علامة على الشجاعة. Oleh sebab itulah menahan amarah yang dilakukan oleh seseorang, maka ini adalah
قوله سبحانه وادفع بالتي هي أحسن وغيرها من الآيات. Misalnya dengan seorang muslim membaca firman Allah agar memperbaiki akhlaknya seperti ayat tadi yang telah lewat, wal qadhiminal ghaidh, orang-orang yang menahan marahnya, idfa billati hi ahsan, balaslah dengan sesuatu yang lebih baik. Yang ayat-ayat ini semua adalah menunjukkan kepada akhlak yang mulia dan menunjukkan dia untuk memiliki akhlak yang mulia. كذلك سنة النبي صلى الله عليه وسلم نتعلم منها حسن الخلق في أحاديث كثيرة بيّنت حسن الخلق في التعامل مع الوالدين، وحسن الخلق في التعامل مع صلة الرحم، وحسن الخلق في التعامل مع الجيران، وحسن الخلق في التعامل مع الأصدقاء، وحسن الخلق في حياة المسلم كلها. فالسنة بيّنت كل ما يحتاجه المسلم. Begitu pula dengan sunnah Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bagaimana akhlak yang mulia itu di dalam muamalah seseorang dengan keluarganya, muamalah seseorang dengan temannya, muamalah seseorang dengan orang-orang yang memiliki rahim dengannya, dan seluruh keadaan dari kehidupannya. Maka sunnah Nabi SAW menjelaskan bagaimana akhlak dan perilaku seorang muslim yang sepatutnya dia lakukan. وفي كتاب ممتاز ممكن حتى مترجم بالأندلسي وهو كتاب رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله، ذكر فيه أحاديث كثيرة تهذب سلوك المسلم. Dan di antara kitab yang sangat baik sekali, kitab ini adalah kitab yang dikarang oleh Al-Imam An-Nawawi yang berjudul Riyadhus Shalihin. Di dalamnya terdapat hadis yang sangat banyak yang menjelaskan bagaimana itu akhlak yang mulia. ذلك من المصادر التي يتعلم منها الإنسان حسن الخلق سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، سواء قبل الإسلام أو بعدما بعثه الله سبحانه وتعالى إلى المسلمين. Dan di antara masdar sumber agar kita bisa mengetahui dan memiliki akhlak yang mulia adalah sirah Nabi yang mulia SAW. Perjalanan Rasulullah SAW, baik sebelum Islam atau setelah beliau Islam, sebelum hijrah atau setelah beliau hijrah. فقد كان عليه أفضل الصلاة والسلام يسمى قبل أن يكون رسولا بالصادق الأمين، لأنه كان يتعامل مع المشركين ومع قومه بأحسن الأخلاق. Dan Nabi SAW sebelum kedatangan Islam ini, Rasulullah SAW diberi gelar dengan Shadiqul Amin, karena beliau adalah seorang yang jujur, seorang yang amanah, yang ini dikenal oleh kaumnya orang-orang musyrikin. حتى لما سأل هرقل أبو سفيان قال هل يكذب؟ هل يخون الأمانة؟ قال لا، ما يفعل ذلك. فعرف بذلك يعني تميز النبي صلى الله عليه وسلم بذلك، وكانت ميزة لم يستطع أحد أن يعني ينقصه منها وبها حتى أبو سفيان الذي كان بذلك الوقت على الكفر. Bahkan Heraklius pernah bertanya kepada Abu Sufyan, apakah Nabi ini sebelum beliau SAW hijrah, sebelum beliau menjadi seorang Nabi, dikenal sebagai seorang yang berdusta atau pernah berdusta? Maka dijawab bahwasanya beliau tidak pernah dikenal sebagai seorang yang berdusta. Maka ini adalah suatu sifat yang seorang Nabi teristimewakan di antara manusia yang lainnya. Beliau adalah seorang yang terdidik dan memiliki akhlak yang mulia bahkan sebelum beliau diangkat menjadi seorang Nabi. فيقرأ المسلم سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم، ولازم ويجب على كل مسلم أن يعرف سيرة رسوله عليه أفضل الصلاة والسلام حتى يكون له بها قدوة صالحة. Dan seorang muslim harus membaca bagaimana sirah Nabi SAW.
سير العلماء الصادقين الذين جاءوا بعد الصحابة من علماء هذه الأمة، يقرأ سيرهم فيتعلم منها الأخلاق الحسنة. Begitu pula dengan sirah perjalanan para ulama yang shadiq, para ulama yang memiliki akhlak yang mulia. Mereka belajar dari bagaimana sirah perilaku dari akhlak para ulama ini untuk dicontoh kebaikan-kebaikan akhlaknya. وإذا استشعر المسلم أهمية حسن الخلق من ناحية تحصيل الأجر المترتب عليها، ومن ناحية أنه بأخلاقه يظهر الإسلام، فإنه بإذن الله تعالى هذه الأمور تجعله يحرص على أن يكون على خلق حسن. Dan di antara perkara yang akan membuat seorang muslim bersungguh-sungguh untuk memiliki akhlak yang mulia, ini dilihat dari sisi yang pertama, pahala yang akan dia dapatkan. Ya, bahwasanya ketika dia memiliki akhlak yang mulia, dia akan mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah SWT. Ini sisi yang pertama. Dan untuk membuat dia bersemangat dan bersungguh-sungguh memiliki akhlak yang mulia, sisi yang kedua adalah akhlak yang mulia ini adalah sesuatu yang dia tampakkan tentang Islam, tentang agama yang dia peluknya, agar ini menjadi gambaran keislaman bagi manusia. وإذا نظر في الجهة الأخرى وأنه إذا كان يكذب أو يخون أو يخدع أو يعمل الأمور المحرمة وهو مسلم فإنه يسيء للإسلام، فعند ذلك يرتدع بإذن الله تعالى عن هذه الأخلاق السيئة. Dan juga seorang muslim hendaklah merasakan ketika dia memiliki akhlak yang jelek seperti berdusta, berkhianat dan seterusnya, maka ini akan menciderai agamanya. Dan tentu seorang muslim tidak akan ingin untuk menciderai dan menjelekkan agamanya dengan sebab akhlaknya yang jelek. وأهم شيء بإذن الله تعالى في تحصيل الخلق الحسن أن يسأل الإنسان الله سبحانه وتعالى في كل وقت ويقول اللهم حسن خلقي، اللهم حسن خلقي في كل وقت، ويجتهد بإذن الله تعالى أنه يكتسب الأخلاق الحسنة. Dan di antara perkara yang sangat penting sekali agar seorang muslim dapat memiliki akhlak yang mulia adalah dengan dia meminta kepada Allah SWT. Dia berdoa kepada Allah, meminta dengan sungguh-sungguh agar Allah SWT memperbaiki akhlaknya. Dengan dia berdoa, Allahumma hassin khuluqi, ya Allah perbaikilah akhlakku. Dia bersungguh-sungguh meminta kepada Allah, maka ini di antara sebab terbesar seorang muslim memiliki akhlak yang mulia. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الأخلاق الحسنة وأن يحسن أخلاقنا وأن يتجاوز عن سيئاتنا وأن يجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية ومن بعد كل عسر يسرا، وأن يصلح أحوالنا جميعا وأحوال المسلمين وأن يسر لنا أمورنا كلها وأن يوسع أرزاقنا ويغفر ذنوبنا ويصلح ذرياتنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. من كان له أسئلة Kemudian Syekh berdoa kepada Allah SWT, mudah-mudahan Allah SWT memperbaiki akhlak kita dan menjauhi kita dari akhlak yang tercela serta
Sini ada pertanyaan, bagaimana cara seorang istri bisa bertawadhu kepada suaminya? طبعا يجب على المرأة أن تحسن إلى زوجها وأن تقوم بالواجب العظيم الذي كلفها الله سبحانه وتعالى به تجاه زوجها من القيام بخدمته وحفظه لنفسه وماله ومن التواضع له، فإن حق الزوج على الزوجة عظيم. Sesungguhnya wajib bagi atas seorang istri memperhatikan hak suaminya, hak anak-anaknya, hak dari harta suaminya, dan ini adalah sesuatu yang diperintahkan oleh Allah SWT. Dan sesungguhnya hak seorang suami atas istri adalah hak yang sangat besar sekali. قال صلى الله عليه وآله وسلم لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت الزوجة أن تسجد لزوجها لعظيم حق الزوج على المرأة. Telah bersabda Rasulullah SAW, kalaulah aku boleh memerintahkan seorang untuk sujud kepada orang lain, tentu aku akan perintahkan seorang wanita sujud kepada suaminya. Dan ini adalah dikarenakan besarnya hak suami itu atas istrinya. فإذا استشعرت الزوجة وعرفت الأجر العظيم الذي تكسبه من خلال خدمتها لزوجها والقيام بحقه فإنها بإذن الله تعالى تجتهد في تحصيل هذا الأجر. Dan jika seorang istri dan jika seorang wanita merasakan besarnya ganjaran di sisi Allah SWT ketika dia berkhidmat, tawadhu dan berbuat baik kepada suaminya, maka ini insyaallah ta'ala akan membuatnya memiliki akhlak yang baik kepada suaminya. Nah. Di sini ada pertanyaan, bagaimana sikap kita terhadap orang tua yang masih kental dengan kebiasaan bid'ah dan bagaimana cara menasehatinya? يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Allah SWT berfirman dalam kitabnya, dan jika keduanya memerintahkan kalian untuk berbuat syirik, maka jangan taatilah kedua orang tua kalian, akan tetapi tetaplah pergauli mereka dengan akhlak yang mulia. فينصحهما أولا يدعو الله سبحانه وتعالى لهم بالهداية ثم يحرص على أن ينصحهم بالكلمة الطيبة وباللين وبالمعروف وأن يكون محسنا إليهم في البر حتى يحبانه ثم يعني بعد أن يحبانه قد يؤثر عليهما فيتبعان الحق الذي جاء به. Yang pertama, sepatutnya bagi anak ini untuk berdoa kepada Allah SWT agar orang tuanya ini mendapatkan hidayah. Yang kemudian menasehatinya dengan semangat dan bersungguh-sungguh dengan akhlak yang mulia, kalimat yang baik, agar perkara ini memberikan pengaruh bagi orang tuanya dan mengikuti apa yang menjadi nasihat dari anaknya tersebut ketika anaknya berakhlak mulia. أما
sini ada pertanyaan. Di dalam hati saya ada perasaan bahwasanya saya lebih baik dari orang lain. Bagaimana saya bisa menghilangkan perasaan tersebut? هذا اسمه العجب وهذا مرض ومرض خطير. أولا يقطع على الإنسان الطريق إلى الله لأنه يعجب بعمله، وثانيا لا يجعل الإنسان يستمر في عمل آخر أو لا يوفق فيه. هذا الشيء اسمه العجب. وهو أن يعجب الإنسان بعمله ويرى أنه خير من غيره، مع أن الخيرية لا يعلمها إلا الله سبحانه وتعالى. فمن أخبرك أن عملك مقبول أو أن عملك صالح، فالله جل وعلا قال في القرآن: إنما يتقبل الله من المتقين. فإذا كان الإنسان مريض بالعجب ما يكون من المتقين. Amal yang seperti ini, seorang merasa lebih baik dari orang lain, dinamakan dalam Islam adalah ujub. Ini seorang merasa lebih baik dari orang lain, dan seorang tidak boleh memiliki sifat seperti ini. Dari mana dia tahu kalau amalnya itu diterima oleh Allah SWT sehingga dia merasa lebih baik dari orang lain? Ya, dan Allah SWT berfirman, "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Sesungguhnya Allah hanya menerima dari orang yang bertakwa. Orang yang bersikap ujub seperti ini bukanlah termasuk dari orang yang bertakwa. Dan ini adalah merupakan penyakit hati yang ada pada seseorang. إذا كان الإنسان له صديق وهذا الصديق لا يحترم العلماء فينبغي عليه أن يترك صداقته. إذا نصحه مرة ومرتين وثلاث فلم يستجب فالأفضل أن يبتعد عنه حتى لا يصيبه بالمرض الذي قد أصابه ويصبح مثله. Di sini ada pertanyaan, bagaimana akhlak seorang muslim atau sikap seorang muslim bisa ketika mendapatkan seorang teman yang menjelekkan ulama Ahlus Sunnah atau para ulama. Maka Syekh menjelaskan bahwasanya wajib atas seorang muslim untuk meninggalkan teman seperti ini. Ya, wajib bagi seorang muslim untuk meninggalkan teman seperti ini hingga dia bisa terbebas dari penyakit yang jelek, yaitu tidak bersikap hormat, memuliakan dari para ulama. Dia nasihati sekali, dia nasihati dua kali, dan kalau dia masih terus menjelekkan para ulama, maka dia harus tinggalkan teman yang seperti ini. إذا كان عند المسلم جار غير مسلم فينبغي عليه أن يأخذه بالأخلاق الحسنة وأن يحسن إليه وأن يحاول أن يدعوه إلى الإسلام بأخلاقه وأفعاله قبل أن يدعوه بقوله، ويعامله بالحسنى، إلا إن كان هذا الجار جار سوء وكان يحاول أن يؤذيه أو أن يدعوك إلى دينه، هذا ينبغي أن تحذر منه وأن تترك المكان الذي هو فيه إن كنت تستطيع ذلك، أو أن تتجنبه وتبتعد عنه. Di sini ada pertanyaan, seorang muslim yang memiliki akhlak yang memiliki tetangga yang jelek, yang tetangga ini suka melakukan kegiatan rohaninya di rumahnya, maka bagaimana sikap seorang muslim terhadap tetangga ini? Maka Syekh menjelaskan wajib atas seorang muslim untuk memperlakukan tetangganya dengan akhlak yang baik,
untuk memperingatkan saudaranya ini yang berlaku seperti itu, jika dia sanggup maka dia tinggalkan tempat tersebut, tempat yang dia miliki tetangga yang melakukan ibadah dan tidak bisa untuk ditegur, tidak bisa untuk dinasehati, maka kalau dia sanggup dia tinggalkan tempat tersebut. قال ما